האלב צען. האלט מען דף מ ט עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דער מאן דחודש ליכט sponsor, רבי שלום פסח ליכט, לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. so יעצט הייבן מיר אן דא די לעצטע פרק, די אונטערשטע פרק פון די מסכתא, און אזוי ווי עטליכע פרקים וואס האבן שוין געהאט, די משנה איז די גאנצע פרק אויף אמאל, אין משניות איז עס צוטיילט, דא איז basically די גאנצע פרק אויף ווייניגער ווי א גאנצע דף. so איך וויל דא געבן א public service announcement פאר anybody וואס האט געהאט trauma פון די קינדערישע יארן, האט זיך נישט געקענט פארהערן א פרק גמרא, אדער אפילו א פרק משניות בעל פה, האסטו א געלעגנהייט, ס'איז איין בלאט, you could do it, ס'איז משניות, ס'איז גמרא, עס קען זאגן האסט דיך פארהערט פון אויסענווייניג, so you might wanna use this. so אין די פריערדיגע פרק האבן מיר געלערנט, די משנה דא רעכנט אויס אלע אופנים וואס א שומר איז חייב צוצולייגן א חומש און א קרבן אשם אלס step two פון די שבועת הפקדון. ער האט געזאגט א פאלשע שבועה, ווען איז ער חייב די חומש ואשם, א עקסטרע פיפטל מיט א קרבן פאר כפרה, און ווען איז ער פטור. מ'וועט זען אין די משנה אז די כלל איז א מענטש איז נישט חייב די שבועת הפקדון נאר אויב ער האט דורך די שבועה, דורך די פאלשקייט, דורך די לייקענען די, האט ער געלייקענט געלט. אין other words דורך זיין פאלשע טענה גייט ער save ן געלט אדער נישט. טאמער ער save ט נישט קיין געלט איז נישטא די דין שבועת הפקדון. it has to be that מיט זיין פאלשקייט שפארט ער זיך געלט. נאר געלט, אין מלקות און. מ'רעדט נאר נאר א money savings. אבער אויב האט ער געשוואוירן פאלש וואס דו פרעגסט יעצט, וואס change ט נישט די דין. לאמיר זאגן ער האט געזאגט א זאך וואס אפילו ווען ער וואלט זיך מודה געווען וואלט ער אויך געווען פטור, איז ער נישט חייב קיין חומש ואשם אויף די שבועת הפקדון. קומט אויס, כדי צו וויסן ווען איז א שומר חייב אלס שבועת הפקדון, דארף מען קודם וויסן וועלכע טענה וואלט אים געפטר'ט, וועלכע טענה פטר'ט נישט, because only if it's saving him money, that's when ער גייט זיין חייב די חומש ואשם. ממילא, קודם גייט די טענה אנהייבן די חיובים און פטורים פון אלע פיר שומרים, even though אונז ווייסן מיר די base פון די הלכות זענען אין מסכת בבא מציעא, אבער מען גייט עס דערמאנען to keep fresh, און נאכדעם גייט מען עס צוברעכן ווען ס'איז applicable צו שבועת הפקדון. ווייל מען גייט, די משנה הייבט זיך אן ארבעה שומרים, זאגט די הייליגע משנה ארבעה שומרים הן, ס'דא פיר שומרים, ווער זענען זיי? שומר חינם, והשואל, נושא שכר, דאס א שומר שכר ווערט געצאלט פאר זיין היטן, והשוכר. נאך וואס זענען די כללים? שומר חינם נשבע, דער שומר חינם גייט שווערן, ער גייט זיין פטור על הכל, אויף גניבה, אבידה, אויף אונס, everything across the board. וואס גייט ער שווערן? ער שווערט אז ער האט נישט פושע געווען, אז ער האט געהיטן, ער האט געטון זיין דזשאב אזוי ווי ס'דארף צו זיין, he wasn't careless, און אויך אז ער האט נישט ער האט נישט גענוצט די זאך פאר ס'איז גע'גנב'עט געווארן אדער פארלוירן געווארן, און אויך אז ס'איז נישט אין זיין רשות, it's off his property, ער האט עס נישט. next, והשואל משלם את הכל, ער דארף צאלן פאר יעדע סארט זאך, גניבה, אבידה, אונס, everything across the board. now ס'איז גראדע דא א אופן וואס די שואל איז אויכעט פטור, בעליו עמו, אדער מתה מחמת מלאכה. אז ס'איז קאליע געווארן, ער האט געטון די regular use, ער האט גענוצט אלעס וואס מ'דארף, ער האט געדרייווט according to the speed limit אויף א גלייכע פלאץ, nothing crazy, און ס'איז געשטארבן, ווייל דאס איז נישט, ער האט עס געבארגט צו קענען נוצן, ער האט עס נישט געבארגט צו לאזן אין די parking lot אדער צו האלטן אין די שאנק, not to do something. האסט דיך אויס, מ'טשעקט די cameras, האסט דיך אויפגעפירט ווי א נארמאלע מענטש, you didn't do anything crazy, ער שווערט, ער דארף נישט prove ן, ער שווערט. ער דארף נישט, ער דארף נישט prove ן, ער דארף שווערן אז ער האט עס נישט געטון. so ס'דא א ספר תולדות האדם, ס'איז פון רבי זלמן וואלאזשינער, ער איז געווען א ברודער פון רבי חיים וואלאזשינער. ברענגט ער דארטן רבי זלמן איז אמאל געגאנגען בארגן פון א איד ר' בער א ספר תנא דבי אליהו. ס'איז געווען זייער ווייניג ספרים דעמאלס, א געדרוקטע ספר איז געווען זייער טייער, ער איז געגאנגען בארגן. זאגט אים די איד ר' בער, לכאורה איז געווען א נגיד, זאגט ער, איך האב א connection צו דער ספר, איך האב עס זייער ליב, און really וויל איך עס נישט בארגן. אבער משום כבודך קען איך דיר נישט אפזאגן, און איך בעט דיך please be very very careful with it. מיין רבי זלמן האט געלערנט מיט א געוואלדיגע עיון, מיט א געוואלדיגע יגיעה עטליכע טעג, ער האט עס צוריק געברענגט, איז געווען פארשטייט זיך צעריסן צעפליסן פון אלע זייטן, totally damaged. האט אים רבי געזאגט, okay רבי זלמן זיי מוחל, ביסט א שואל, האסט געבארגט, האסט קאליע געמאכט, ביסט מחיוב צו באצאלן, א שואל איז חייב אפילו באונסין. זאגט אים רבי זלמן, איך בין off the hook ווייל ס'איז מתה מחמת מלאכה, איך האב געבארגט די ספר צו נוצן, נישט ס'זאל ליגן אין די שאנק, אויב אזוי בין איך פטור. now, די מנחת אלעזר ברענגט א אינטערעסאנטע רמבן. די גמרא זאגט אז איינער טרעפט א ספר תורה נביאים אדער כתובים מעג ער עס נוצן. און די גמרא איז מסביר פארוואס טאקע מעג מען עס נוצן, ווייל היות ס'האט אין דעם קדושה, איינער וואס touch ט א ספר תורה, פארמעט, פון א הייליגע ספר דארף זיך וואשן די הענט, so האט מען נישט מורא אז דו גייסט עס קאליע מאכן ביי use, אז דו גייסט זיצן דערויף און עס אויסרייבן, ממילא דווקא דא לאז איך דיר נוצן א ספר תורה נביאים וכתובים. אבער אנדערע זאכן, אנדערע ספרים וואס מען נוצט אויס, וואלט מען לכאורה נישט געמעגט נוצן, so ס'גייט נישט אריין אין מתה מחמת מלאכה, די שואל דארף זיין careful ער זאל עס נישט קאליע מאכן. אבער א שומר. איז יא ווערט עס גענוצט איז ער חייב אפילו מחמת מלאכה. א שומר טארסטו עס נישט נוצן. האסט נישט קיין right עס צו נוצן. א שומר וואלט געווען חייב אפילו אויף מעשה מחמת מלאכה ווייל דו האסט נישט קיין רעכט עס צו נוצן. Correct. So סתם א אינטערעסאנטע שאלה, אינטערעסאנטע point ווי מ'קען עס לייגן בזמן איני. וואס געשעט אין א בית מדרש? מ'דאווענט מנחה, מ'געט א דריי די סידור, מ'טרעפט זיך מיט די בלעטל אין די האנט. לויט ר' זלמן. לויט ר' זלמן וואלט לויט ר' זלמן וואלט מען פטור ווייל ס'איז מעשה מחמת מלאכה. אבער לויט די מנחת אלעזר לכאורה וואלט מען געווען חייב. Unless מ'גייט זאגן אז יעדע שול ווייסט אז דאס איז common use אז דאס איז נישט עפעס מיט א יגיעה רבה something extraordinary, it's wear and tear וואלט מען מ'עקספעקט עס ממילא they know about it, טאמער ס'איז נוגע ask your local rabbi. נושא שכר, די שומר שכר והשוכר נשבעין דארפן שווערן אין על השבירה, איך האב אלעמאל געמיינט אלס קינד אז ס'האט זיך צובראכן, אבער דא זעה איך די Rabbi ArtScroll טייטשט אז ס'איז צוריסן געווארן דורך א חיה, ועל השביה אז רויבערס האבן עס געפאנגען, ועל המיתה אז ס'איז געשטארבן א natural death, ווייל דאס איז אן אונס וואס שטייט אין די פסוק ביי שומר שכר, ומשלמין את האבידה, so ביי די זאך גייט ער זיין פטור, but משלמין את האבידה ואת הגניבה, ווייל ער האלט אז א שוכר האט א דין אזוי ווי א שומר שכר, ס'איז א מחלוקת אין די גמרא, צוויי תנאים, וויאזוי מ'האלט אז א שוכר איז אזוי ווי א שומר חינם אדער אזוי ווי א שומר שכר, אבער דא גייען מיר מיט די מהלך ס'איז אזוי ווי א שומר שכר. יעצט, אמר לשומר חינם, דער בעל הבית זאגט צו א שומר חינם, היכן שורי, ווי איז מיין אקס? לאמיר נוצן קאפ, איך מיין מ'העט הנאה מ'העט צולייגן קאפ. אמר לו, זאגט ער אים, מת איז געשטארבן. והוא שנשבר, but really האט עס א א צווייטע אקס האט עס צעריסן, א צווייטע בהמה האט עס צעריסן, או נשבה, אדער עס איז געפאנגען געווארן, או נגנב, אדער עס איז גע'גנב'עט געווארן, או אבד, אדער עס איז פארלוירן געווארן. So ער האט געזאגט א natural death, עס איז געשטארבן, און דערווייל איז געווען, ער האט געזאגט אז עס איז געווען עפעס א weird death, און דערווייל איז עס געווען א natural death. און אזוי אויך די שומר זאגט נשבר, ס'האט זיך צעריסן פון א צווייטע חיה, והוא שמת really איז געשטארבן naturally, או נשבה, או נגנב, או אבד. אדער נשבה, ס'איז really געפאנגען געווארן, ער האט געזאגט אז ס'איז געפאנגען געווארן, והוא שמת או נשבר או נגנב או אבד. Now either way, נגנב, ער זאגט אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן, והוא שמת או נשבר או נשבה או אבד, either way ביי אלע, סיי לויט די אמת'ע מעשה, סיי לויט די פאלשע מעשה, איז ער פטור anyway, ווייל ער איז א שומר חינם און ער איז פטור פון די אלע זאכן. האט ער פארדינט דא עפעס געלט מיט זיין ליגנט? גארנישט, right? ער וואלט געווען פטור anyway, אויב אזוי איז ער נישט חייב די קרבן שבועת הפקדון. אזוי אויך אויב ער זאגט די אקס איז פארלוירן געווארן אבד, והוא שמת או נשבר או נשבה או נגנב, און די בעל הבית זאגט משביעך אני איך באשווער דיך אז דיין טענה איז אמת, ואמר אמן, פטור איז ער פטור פון א חומש ואשם פון די שבועת הפקדון, even though ער איז זיך מודה שפעטער. פארוואס? ווייל ביי די אלע פעלער איז עס קאליע געווארן, איז עס פארלוירן געווארן באונס וואס א שומר חינם איז פטור אויף דעם, ער האט נישט געדארפט זאגן ליגנט כדי to be off the hook, קומט אויס דער שווערן איז נישט געווען א שבועה וואס פטר'ט אים פון געלט, אויב אזוי איז ער נישט חייב שבועת הפקדון. יעצט אויב ער זאגט צו די שומר חינם היכן שורי ווי איז מיין אקס? ואמר לו זאגט ער אים, איני יודע מה אתה שח, I have no idea what you talking about, איך האב קיינמאל נישט באקומען קיין אקס פון דיר, איך בין דיר גארנישט שולדיג. והוא שמת און really האט עס יא באקומען און ס'איז געשטארבן או נשבר או נשבה או נגנב או אבד, און דער בעל הבית זאגט אים, דו זאגסט דו ווייסט גארנישט משביעך אני איך באשווער דיך ואמר אמן, פטור גייט ער זיין פטור פון די חומש ואשם, פארוואס? ווייל אפילו ווען ס'וואלט געווען אמת וואס ער זאגט, וואלט ער אויך געווען off the hook, היות ער האט נישט געווען געזאגט א כפירה וואס פטר'ט אים פון געלט, ווייל אפילו אויב ער וואלט מודה געווען וואלט ער געווען פטור, אויב אזוי איז נישטא די חיוב שבועת הפקדון. די קרבן חומש ואשם. יא. אויב דער בעל הבית זאגט צו די שומר חינם, היכן שורי, ווי איז מיין אקס? ואמר לו, און ער זאגט אים, אבד ס'איז פארלוירן געווארן, זאגט ער, משביעך אני, איך באשווער דיך, ואמר, אמן, והעדים מעידים אותו, שאכלו, אז ער האט עס אויפגעגעסן, כדאס ער האט עס גע'גנב'עט, משלם את הקרן, even though מיט זיין לייקענען האט ער געפטר'ט פון געלט, איז ער נישט חייב א חומש און א אשם, ווייל די חומש ואשם איז אלס שבועת איז נישט וועגן די שבועת הפקדון, מען דארף מודה זיין אין order to be חייב, ער וויל זיך מכפר זיין דורך די עבירה, נישט ווען ער שרייט ווייטער מיט די טענה, יא איך האלט מיך ווייטער מיט מיינס אז ס'איז פארלוירן געווארן מיט די ליגנט, אויב אזוי איז ער מחיוב נאר דורך עדים, דעמאלס איז די פסוק זאגט והתודו את חטאתם אשר עשו, די חומש ואשם קומט מיט וידוי מיט זיך מודה זיין, אויב אזוי איז ער נישט חייב נאר איינמאל ער האט זיך מודה געווען. נאר חיוב כפל איז אויך נישט דא, ווייל דער שומר איז נאר חייב כפל נאר אויב ער טענה'ט אז די פקדון איז גע'גנב'עט געווארן און ער שווערט אויף דעם. דא האט ער עס אליינס, און למעשה האט עס אליינס גע'גנב'עט. דא האט ער געזאגט אז עס איז פארלוירן געווארן און נישטא דער דין כפל. דווקא אויב ער זאגט א צווייטער האט עס גע'גנב'עט, עס האט גארנישט צו טון מיט מיר, ווען ער זאגט אבד איז ער אביסל שולדיג, somewhat אפשר דאס די חילוק. הודה מעצמו ער האט זיך אליינס מודה געווען פאר די עדים זענען געקומען, און ס'איז משלם קרן וחומש ואשם. ער האט זיך אליינס מודה געווען, דען דעמאלס איז די הלכה איז ער חייב א חומש ואשם. יעצט לאמיר גיין ווייטער מיט א שומר חינם. חומש ואשם איז נישט קיין קנס. Correct. כפל וואלט יא געווען, יא. היכן שורי, ווי איז מיין אקס? ואמר לו, זאגט ער אים, נגנב, ס'איז גע'גנב'עט געווארן. זאגט דער בעל הבית, משביעך אני, איך גיי דיך באשווערן, ואמר אמן. והעדים מעידים אותו שגנבו, ער אליינס האט עס גע'גנב'עט. משלם תשלומי כפל גייט ער יא צאלן כפל, ווייל א שומר וואס טענה'ט אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן און ער שווערט אויף דעם, און נאכדעם געפינט מען אויס ער האט עס אליינס גע'גנב'עט איז חייב כפל. ווייל די חומש און די אשם איז א off the hook פון שבועת הפקדון ווייל ער האט זיך נישט אליינס מודה געווען, ער שטייט ווייטער מיט זיין ליגנט ס'מוז זיין והתוודה ער האט זיך נישט מודה געווען. אויב הודה מעצמו האט זיך אליינס מודה געווען פאר די עדים זענען געקומען, משלם קרן חומש ואשם אלס שבועת הפקדון. אבער כפל נישט, ווייל כפל וואס חמאי האט דא געזאגט איז א קנס, מודה בקנס וואס קומען וואס ער איז זיך מודה פאר עדים זענען געקומען גייט ער זיין פטור. אמר לאחד בשוק, לאמיר גיין יעצט צו די גנב. ער זאגט צו איינער אין גאס, היכן שורי שגנבת? דו האסט מיך בא'גנב'עט, וואו איז מיין אקס? וואו איז די אקס וואס דו האסט גע'גנב'עט? והוא אומר, לא גנבתי, never happened, כ'האב קיינמאל נישט גע'גנב'עט. והעדים מעידים אותו שגנבו און עדים זאגן עדות אז ער האט יא גע'גנב'עט, משלם תשלומי כפל. נאר דא רעדט מען וועגן א גונב, א גנב ממש, ער איז חייב כפל אפילו אויב ער האט נישט געשוואוירן. די גמרא לערנט עס ארויס, אם ימצא תמצא בידו הגניבה, no matter how, יא געשוואוירן נישט געשוואוירן, שני משלם דארף מען באצאלן כפל. ווייל דא איז אנדערש ווי א שומר, ווייל לאמיר טראכטן, ביי די שומר איז די חפץ אנגעקומען בהיתר, נאר וואס דען יעצט טענה'ט ער אז עס איז גע'גנב'עט געווארן, אויף דעם זאגט די תורה, ער איז חייב כפל, but ער איז א caveat, ער מוז שווערן פאלש. טאמער האט ער נישט געשוואוירן גייט ער נישט זיין חייב כפל. אבער אויב איז ער געווען א רעגולער גנב נישט קיין שומר, קומט אויס די גאנצע אנקומען צו אים איז געווען באיסור, איז ער חייב אפילו אן קיין שבועה, היות ס'האט אים גע'גנב'עט גייט ער שוין זיין חייב כפל. טבח ומכר, אויב האט גע'שחט'ן אדער פארקויפט, משלם תשלומי ארבעה וחמישה גייט ער צאלן four און five. ראה עדים שממשמשין ובאין, זעהט עדים קומען, זיי גייען עדות זאגן אויף אים אז ער האט גע'גנב'עט, קומט ער אין בית דין פאר זיי, ער לויפט זיי, ער כאפט זיי אויף, און וואמען ער זאגט ער איז זיך מודה, גנבתי, איך האב גע'גנב'עט, אבל לא טבחתי ולא מכרתי, איך האב נישט גע'שחט'ן אדער פארקויפט, און נאכדעם איז ער זיך מודה, ער האט יא גע'שחט'ן און פארקויפט, אינו משלם אלא קרן גייט ער נאר צאלן די קרן. וואס איז די חידוש דא? די משנה איז מחדש, even though פארוואס האט ער מודה געווען? ער האט נישט געהאלטן ביים מודה זיין. די איינציגסטע reason פארוואס ער האט מודה געווען was to save money ווייל ער זעהט די עדים קומען, he wants to avoid צאלן פיר פינף מאל, איז ער נאך אלץ פטור, די הודאה הייסט א הודאה און ער איז פטור פון כפל. פארוואס? ווייל מודה בקנס פאר עדים זענען געקומען no matter why, no matter פארוואס ער האט זיך מודה געווען איז ער שוין פטור. נאר די משנה זאגט נאך א חידוש, נישט נאר ער איז פטור פון כפל, נאר ער איז פטור פון ארבעה וחמישה, even though ער האט זיך נישט מודה געווען אין די גניבה אין די טביחה און מכירה. פארוואס? ווייל ארבעה וחמישה די first one איז די קרן, די צווייטע איז די כפל. so די base, די foundation פון ארבעה וחמישה איז כפל. אן כפל איז נישטא קיין ארבעה וחמישה, וואלט עס געווען שלושה וארבעה. די תורה רעדט נישט וועגן שלושה וארבעה, די תורה רעדט וועגן ארבעה וחמישה דווקא, ממילא גייט ער נאר באצאלן די קרן, ווייל אויב ער צאלט נישט קיין כפל אלס מודה בקנס פטור, גייט ער שוין זיין פטור פון ארבעה וחמישה אפילו ער האט זיך נישט מודה געווען דערויף. לאמיר רעדן וועגן די שואל וואס שווערט פאלש. אמר לשואל, ער זאגט צו די שואל, מ'גייט פון די גרינגסטע צו די הארבסטע, right? מ'האט אנגעהויבן מיט די שואל מחינם, יעצט גייען מיר רעדן וועגן די שואל. so אמר לשואל, היכן שורי, ווי איז מיין אקס? ואמר לו, און ער זאגט אים, מת, ס'איז געשטארבן. יעצט האלט מען ביים ט' עמוד בית. והוא שנשבר, און really איז עס צוריסן געווארן פון א צווייטע חיה, או נשבה, ס'איז געפאנגען געווארן, או נגנב, או אבד. און די, אדער די שומר זאגט, נשבר, ס'איז צוריסן געווארן, והוא שמת, או נשבה, או נגנב, או אבד. אדער נישט וואס איז געפאנגען געווארן והוא שמת און ער זאגט אז עס איז געשטארבן או נשבר או נגנב או אבד, אדער ער זאגט ס'איז נגנב געגנבעט געווארן והוא שמת או נשבר או נשבה או אבד, ער זאגט אבד ס'איז פארלוירן געווארן והוא שמת או נשבר או נשבה או נגנב, און נאכדעם טענה'ט די שואל any פון די טענות, זאגט ער אים משביעך אני איך באשווער דיך אז דו זאגסט אמת, ואמר אמן און ער זאגט אמן, פטור איז א פטור פון די חומש ואשם פון שבועת הפקדון, פארוואס? ווייל סיי לויט וואס ער האט געזאגט, סיי לויט וואס די אמת איז, either way איז ער חייב, ווייל א שואל איז חייב אויף יעדע סארט אונס. אונז האבן געשמועסט די יסוד פון קרן וחומש איז נאר אויב דורך די original טענה, דורך די אמת וואלסטו געווען חייב, דורך די פאלשע טענה ביסטו פטור, דאס הייסט כפירת ממון, דאמאלס איז דא די קרבן, but טאמער either way ביסטו פטור, אדער either way ביסטו חייב איז נישטא די חומש ואשם. דאס איז מיט עדים די שבועה אדער סתם אזוי? ניין, די שבועה האט נישט מיט עדים. און טאמער ס'דארף זיין אין בית דין צו נישט? לכאורה דארף עס זיין אין בית דין. נישט בית דין, מיט עדים. טאמער איז מודה אז ער האט געשוואוירען פאלש. I'm not sure. טאמער ער זאגט צו די שואל היכן שורי ווי איז מיין אקס? ואמר לו און ער זאגט אים איני יודע מה אתה שח, I have no idea what you're talking about, והוא שמת און really איז עס געשטארבן או נשבר צוריסן געווארן או נשבה או נגנב או נאבד אדער ס'איז פארלוירן געווארן, וואס זיי זענען אלע אונסים וואס ער איז מחיוב אויף דעם. זאגט אים דער בעל הבית משביעך אני איך באשווער דיך ואמר אמן נאכדעם האט ער זיך מודה געווען אז ער האט געשוואוירן פאלש, again, אז ער האט זיך מודה געווען דארף ער נישט קיין עדים. כ'מיין, איינמאל ער איז זיך מודה, who cares about עדים? ס'מוז זיין ער האט זיך מודה געווען. ניין, ער זאגט אים משביעך אני. ער זאגט אמן. אה, טאמער לאזט אבער די שבועה דארף זיין. דאס רעד איך דאך. Okay, okay. חייב איז א חייב די חומש וושם. שבועה דארף זיין מיט איינעם. Correct. Okay. So, קען זיין אז נישט, I don't know. ער האט געלייקענט אינגאנצן, ער האט געוואלט זיין פטור. But really איז עפעס געשען וואס ער וואלט געווען חייב. אויב אזוי איז דאס א real כפירת ממון, איז ער חייב חומש וושם אויף שבועת הפקדון, ווייל ער האט געשוואוירן אויף כפירת ממון. טאמער זאגט צו די שומר שכר, אמר לנושא שכר והשוכר, דא דער תנא גייט אז ביידע זענען אויף די זעלבע level. היכן שורי ווי איז מיין אקס ואמר לו און ער זאגט אים מת ס'איז געשטארבן, but really והוא שנשבר או נשבה, אדער ער זאגט נשבר ס'איז צוריסן געווארן והוא שמת או נשבה און really איז עס געשטארבן אדער געפאנגען געווארן, אדער ער זאגט נשבה ס'איז געפאנגען געווארן והוא שמת או נשבר ביי די אלע פעלער נישטא קיין כפירת ממון, ווייל סיי וואס ער טענה'ט סיי וואס איז really געשען איז א אונס וואס א שומר שכר און א שוכר זענען פטור, קומט אויס he didn't save money by lying און נישטא די חיוב קרבן. טאמער ער זאגט נגנב ס'איז גע'גנב'עט געווארן און really והוא שאבד, ער זאגט אבד און really והוא שנגנב again, ס'איז נישטא קיין כפירת ממון, ער האט גארנישט געטון, he's either way, either way off the hook, איז ער מחיוב צו באצאלן, פארקערט ער איז נישט off the hook, ער דארף באצאלן ביי ביידע. Right ווייל א שומר שכר און א שוכר זענען חייב אויף גניבה ואבידה, so he didn't save anything, ס'איז נישט אז טאמער ער וואלט געזאגט די עכטע מעשה וואלט ער געווען חייב, און ווען ער זאגט זיין ליגנט איז ער פטור, nothing changed, און ער זאגט משביעך אני איך באשווער דיך ואמר אמן, פטור גייט ער anyway זיין פטור ווייל ס'איז נישט געווען קיין כפירת ממון ער וואלט געווען חייב either way. טאמער נישט אויב מסוכ אדער סוחר זאגט מת או נשבר או נשבה, לויט זיין טענה איז ער פטור ווייל דאס איז א אונס, והוא און really שנגנב או אבד וואס ער וואלט געווען חייב, זאגט ער אים משביעך אני איך גיי דיך באשווערן ואמר אמן, דעמאלטס גייט ער זיין חייב די חומש ואשם, ווייל דא האט ער געלייגט געזאגט א טענה וואס גייט אים שפארן וואס גייט ער גייט וועגן דעם זיין פטור, again ער האט געזאגט א טענה וואס איז א אונס so he's off the hook, really איז ער געווען חייב אויף גניבה ואבידה איז דא כפירת ממון, אויב אזוי איז ער חייב. אבער אויב די שומר שכר אדער די שוכר זאגט אבד או נגנב ס'איז פארלוירן געווארן אדער גע'גנב'עט געווארן און ממילא דורך דעם איז ער פטור אדער חייב, שומר שכר, גניבה ואבידה? חייב. והוא און really שמת או נשבר או נשבה קומט אויס he's flipping it to his derogatory, ווי זאגט מען פאר זיין detriment, פאר זיין אים צו מאכן ערגער, ער איז זיך אליינס מחייב, ווייל לויט די אמת איז ער פטור, לויט די ליגנט איז ער חייב, לאמיר זאגן ער, איך טראכט פאר א פאל ווי עס וואלט געקענט זיין אזא זאך, אז איינער האט אים געטון א גרויסע טובה און ער וויל נישט נעמען קיין מתנה, טוט ער אזא סארט זאך, he's gonna get a gift, יא, מען דארף לאמיר צוריק זיין, ווי אזוי ער גייט אים קענען צאלן אויף א אופן, פארוואס זאל ער וועלן טון אזא זאך, די truth איז אז אמת. Okay, ער איז א בטלן. Okay, זאגט ער משביעך אני איך באשווער דיך אויף דעם, וואו מיין ווייסטו די אידן זענען געקומען קיין אמעריקע האט מען געזאגט אז אדער מען געווען עלטער אדער יונגער קיינער האט נישט געזאגט די עכטע עידזש אדער זאל מען retire ען שנעלער אדער זאל מען זיין איך ווייס נישט וואס די benefit פון זיין יונגער but אריינגעלאזט יונגער ארבעטן לענגער but די אמת האט קיינער נישט געזאגט. Okay, משביעך אני ואמר אמן. Almost the world record. 110. זאגט אז ס'קומט אריין א עלטערע איד און מ'פרעגט אים וועלכע יאר ביסטו געבוירן געווארן, זאגט ער 1924, זאגט ער pediatrics איז over there, 24, pediatrics איז over there. ואמר אמן, זאגט ער אמן פטור איז א פטור פון די חומש ואשם ווייל again, ס'איז נאר ווען ער save ט זיך געלט און נישט ווען ער איז זיך מחייב געלט. זה הכלל זאגט די משנה, כל המשנה מחובה לחובה, די שואל וואס טענה'ט צום מת און really געווען נשבר וואס either way איז ער חייב, אדער מפטור לפטור, די שומר שכר וואס זאגט ס'איז געשטארבן און really געווען א אנדערע סארט מיתה א אונס, עס anyway פטור, אדער און מפטור לחובה, אז ער לייגט זיך אריין אין א שלעכטע מצב ער וואלט געווען פטור און ער איז זיך מחייב, פטור נישטא די דין חומש ואשם פון שבועת הפקדון. טאמער אבער מחובה לפטור, די שומר שכר וואס טענה'ט ס'איז געשטארבן באונס און really איז ער גע'גנב'עט געווארן וואלט ער געווען חייב, און יעצט דורך די פאלשע טענה איז ער פטור, חייב גייט ער זיין חייב די חומש און אשם פון שבועת הפקדון. זה הכלל, כל הנשבע להקל על עצמו, if you want to save money, מאכסט זיך גרינגער איז חייב, להחמיר על עצמו, פטור גייט ער זיין פטור. זאגט די גמרא מאן תנא, ווער איז דער תנא ארבעה שומרין? די גמרא גייט שוין אריינהאקן, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה רב מאיר, ס'איז גראדע רב מאיר. אמר ליה רבא לרב נחמן מי איכא תנא דלית ליה ארבעה שומרין, דו פרעגסט זאגסט א number פיר, און דו פרעגסט מיך א קשיא, ווער איז דער תנא? איינער האט דא געזאגט עפעס א weird זאך, דו קענסט נישט, דו זעסט נישט אז ס'איז דא פיר שומרין, דו ווייסט עפעס א אנדערע number? אמר ליה האט ער אים געזאגט, הכי קאמינא לך, מאן תנא דאמר שוכר כנושא שכר דמי, ווער איז דער תנא וואס האלט אז דער שוכר האט א דין אזוי ווי א שוכר, אזוי ווי א שומר שכר, אזוי ווי מ'זעט דא אין דער משנה, אמר רבה בר אבוה ר' מאיר, ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר. מ"ט עמוד ב'. פרעגט די גמרא והא ר' מאיר איפכא שמעינן ליה, אונז ווייסן פון ר' מאיר א פארקערטע זאך, אונז זעהן מיר אז ער האלט אנדערש, דתנן אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שוכר כיצד משלם, וויאזוי צאלט א שוכר, וועלכע סארט שומר are we gonna push him to, ווייל ס'איז נישט קלאר פון די פסוקים וועלכע וועג ער גייט גיין, ר' מאיר אומר כשומר חינם, ר' מאיר אומר כשומר חינם, יא דאס איז, און דא האבן מיר יעצט געזאגט ר' מאיר האלט אז ס'איז אזוי ווי א שומר שכר, רבי יהודה אומר כנושא שכר, נאר רבה בר אבוה וואלט געדארפט זאגן די משנה גייט אזוי ווי רבי יהודה נישט אזוי ווי ר' מאיר. זאגט די גמרא רבה בר אבוה איפכא תני האט געלערנט פארקערט אז ר' מאיר האלט האט א דין אזוי ווי א שומר שכר, לויט רבי יהודה האט עס א דין אזוי ווי א שומר חינם, so האט ער געזאגט אז די משנה גייט אזוי ווי ר' מאיר. פרעגט די גמרא, הא ארבעה הוו, ס'איז דא פיר categories, שלושה הוו, ס'איז נאר דא דריי, ווייל אדער לייגסטו די שומר די שוכר צו די שומר חינם, אדער צו די שומר שכר, אבער ס'איז זיכער נאר דא א total פון דריי sets פון דינים, פארוואס רופסטו עס אן פיר שומרים? אמר רב נחמן בר יצחק, ארבעה שומרים, ס'איז דא פיר different flavors of שומרים, ודיניהן שלושה, די הלכות, די categories are three, ווייל ס'איז זיכער דא פיר different סארט פון שומרים. אמר לשומר חינם וכו', היכן שורי וכו', אמר לאחד בשוק וכו', אמר לשומר וכו', היכן שורי, אמר לו איני יודע מה אתה סח וכו'. so די גמרא האט דן געווען, ביי די פעלער ווען די שומר שכר לייקענט נישט קיין געלט, ער איז פטור פון א חומש ואשם פון שבועת הפקדון, איז דא א צווייטע חיוב וואס חמאי האט פריער געמיינט שחמאי איז on roll today, געפרעגט קשיות און האט זיך צופארגעהיטן מסתמא. so אמר רב, האט רב געזאגט וכולם פטורין משבועת שומרים, זיי זענען טאקע פטור פון חומש ואשם, די דין פון שבועת שומרים, אבער וחייבין משום שבועת ביטוי, זיי גייען נאך אלץ דארפן ברענגען א קרבן עולה ויורד, according to his wealth, די price goes up or down, א גביר ברענגט א טייערע קרבן, א ארעמאן א ביליגע קרבן, אבער דער חיוב גייט ער נאך אלץ האבן. ושמואל אמר, שמואל זאגט, אף פטורין משום שבועת ביטוי, ער איז off the hook אפילו פון א שבועת ביטוי, במאי קמיפלגי, שמואל סבר, שמואל האלט אז ער איז פטור פון שבועת ביטוי, ווייל ליתא בלהבא, מען קען נישט זאגן דער שבועה מיט א זיכערקייט אויף להבא, ער קען נישט זאגן דער אקס גייט שטארבן, דער אקס גייט נישט שטארבן, וואס ווייסטו, ווער ווייסטו, ווי how do you know, דער וואס שווערט להבא אויף א זאך וואס ער קען נישט מקיים זיין, הייסט נישט קיין שבועת ביטוי וואס האט די דין פון א עולה ויורד, נאר ס'הייסט א שבועת שווא, ס'איז א wasted שבועה, you just wasted your breath. האלט שמואל אז יעדע שבועה וואס איז נישט להבא, אפילו יעצט למעשה שווערסטו לשעבר, אבער דו קענסט עס נישט מקיים זיין להבא, ס'איז נישט להרע או להיטיב, אויב אזוי איז נישטא די דין פון חיוב קרבן עולה ויורד. ורב סבר, רב האלט מ'איז יא חייב א קרבן שבועת ביטוי, ווייל איתא בלאו והן, ווייל ס'איז שייך די להרע או להיטיב איז מער א לשון לאו, כ'גיי עס נישט גנב'נען, אדער א לשון הן, אדער ער זאגט אז ס'איז לא נגנב, ס'איז נישט גע'גנב'עט געווארן אדער נגנב, ס'איז יא גע'גנב'עט געווארן. רב האלט אז מיט דעם אליינס ביסטו שוין מקיים די להרע או להיטיב, ממילא לפזרב און לנגרב קען מען שוין ברענגען א איז מען שוין חייב א קרבן שבועת ביטוי, די קרבן עולה ויורד. פרעגט די גמרא והא איפליגו בחדא זימנא, אונז האבן שוין געלערנט דף כ"ה א לאנגע אריכות וועגן די מחלוקת, שבועה שזרק פלוני לצרור לים, ער שווערט אז יענער, נישט ער, א צווייטער האט אריינגעווארפן א שטיין אין ים, אדער שבועה שלא זרק, רב מחייב קרבן עולה ויורד אלס שבועת ביטוי, פארוואס? ווייל ס'איז בלאו והן, מען קען עס עובר זיין בלאו והן, ושמואל אמר פטור, ווייל דו קענסט עס נישט enforce ן אויף להבא, so די גמרא איז מסביר, רב מחייב דאיתא בלאו והן, ער קען שווערן ער האט עס יא געווארפן אדער ער האט עס נישט געווארפן, יענער האט עס יא געווארפן איז א הן, יענער האט עס נישט געווארפן איז א לאו. שמואל אמר פטור דליתא בלהבא, דו קענסט נישט שווערן אז יענער גייט עס זיכער טון, אויב אזוי איז עס א שבועת שווא, און איינער וואס שווערט אויף א זאך וואס מען קען נישט מקיים זיין להבא מיט א פעסטקייט, איז מען נישט חייב אפילו אויב ער האט געשוואוירן לשעבר, פארוואס דארף איך האבן די מחלוקת צוויי מאל? צריכא איך דארף עס האבן ביי ביידע פעלער. דאי אשמעינן בהא טאמער איך וואלט נאר געלערנט די מחלוקת ביי די צרור לים, וואלט איך געזאגט דווקא דארט בהא קאמר רב אז מ'איז מחיוב א קרבן, משום דמנפשיה קא משתבע, he offered on own, קיינער האט אים נישט געהייסן שווערן די שבועה, ממילא פאר דעם איז ער חייב א קרבן אויב ער וויל תשובה. אבל בהך ביי די שומר דבי דינא משביע ליה, די בית דין הייסט אים באשווערן. he doesn't have a option, ער קומט נישט offer ן א שבועה, בית דין הייסט אים שווערן. איינער קען זיין רב וועט מודה זיין, מודה ליה לשמואל ער זאל זיין חייב א קרבן. אז מען זאל זיין פטור, since ס'קומט פון בית דין, בית דין באשווערט אים קען זיין ער זאל זיין פטור. כדרב אמי דאמר רב אמי כל שבועה שהדיינים משביעין אותה, יעדע שבועה וואס קומט פון בית דין, אין חייבין עליה משום שבועת ביטוי, און נישטא די דין פון שבועת ביטוי אזוי ווי מען וועט באלד זען. נאר ואי איתמר בהא, טאמער וואלט געלערנט די מחלוקת פון רב און שמואל דווקא ביי די פאל פון אונזער משנה, וואלט איך געזאגט בהא קאמר שמואל אז מ'איז פטור ווייל בית דין האט אים באשוואוירן, אבל בהך ביי די צרור לים אימא מודה ליה לרב, ממילא צריכא דארף מען האבן ביידע. again, sorry for the short שיעור, מ'וועט איבערלאזן די פאר שורות פאר די סיום, לאמיר זאגן א קורצע ווארט פאר די פרשה, since ר' דוד שמואל איז נישטא, האב איך געמוזט אליינס טון homework, האב איך געמוזט אליינס ארויסנעמען א ספר, און שוין. די פסוק זאגט אין פרשת שלח, למטה אבותיו תשלחי כל נשיא בהם, זאגט א יסוד, ס'איז ידוע די גרויסע מעלה פון צדיקים, די main זאך איז ווי גרויס די עיקר עבודות איז די מידה פון ענווה, יא אזוי ווי הלל האט געזאגט איך הגבהתי היא השפלתי, איך בין גרעסער געווארן, דא איז געקומען דורך מיין נידערקייט דורך זיך האלטן ביי ענווה, אברהם אבינו האט געזאגט ואנכי עפר ואפר, so וואס העכער א צדיק דערהייבט זיך, ווערט ער מער בענווה און דאס ברענגט אים נאך העכער. האט ער געזאגט, זאגט דער תפארת שלמה, איש איש למטה, איש ראש לבית אבותיו הוא. וואס מער א מענטש האלט זיך למטה, במדרגת הענווה, ער לאזט זיך אראפ, אלץ העכער גייט ארויפגיין גייט ער זיין א ראש לבית אבותיו הוא. so משה רבינו שיקט די מרגלים האט ער זיי געזאגט זיי זאלן זיין careful מיט מידת ענווה, האט ער געזאגט למטה אבותיו תשלחו כה נשיא בהם, מען זאל נעמען מענטשן וואס זענען זיך ווארפן זיך אוועק פון נשיאות, זיי האלטן זיך נידריג אוועק פון די נשיא בהם, דעמאלסט וועט ער זיי שיקן, גראדע נעבעך it didn't turn out right, ס'האט זיך געדרייט די פארקערטע וועג, אבער דאס איז געווען די goal און דאס איז די מהלך פון צדיקים, on that note have a wonderful evening and thank you for listening. Nice day.